Leopoldo María Panero, 1948-2014, fue una de las voces más seguras, más rigurosas y más radicales de la poesía española contemporánea. En Orfebre, publicada en 1994, volvía a demostrar que su palabra poética seguía igual de firme, rigurosa y deslumbrante dentro de su aura de malditismo y locura que nunca abandonó. La profundidad de la poesía de L. Majestad P. continuaba asombrando dentro de su sordidez y lucidez. Leopoldo María Panero. Orfebre. EPUB R12. Riverrum 21 de abril de 2014. Título original, Orfebre. Leopoldo María Panero, 1994. Prólogo, Carlos Aurteneche. Editor digital, Riverrum. EPUB base R11. El viaje por ese otro callejón sin salida. ¿Qué es el arte por el arte o la poesía? Consagrada a sí misma. Leopoldo María Panero. Toda esa pirueta inconsistente, maliciosa y desesperada que trata de inaugurar la fundación del sentido en un acto social, institucionalizar los propios inventos como pilar de lo que nunca aparecerá por paisaje alguno, si no es fatalmente en el del autoengaño, en el de la propia autosugestión, forma parte de ese algo patético y aleccionador que define el vacío de nuestras propias estructuras arquitectónicas del ser, y, al final, yacen arrumbadas en materiales de desecho tales que el poder o la organización de nuestros miedos. Definitivamente convencidos de que ninguna proposición social, política, ideológica, nacional o celeste, ha de variar la naturaleza de nuestra desnudez fundamental, pues pertenecen a universos distintos, lejanos, inmiscibles, nuestra condición solo ha de recaer en querencias profundamente desposeídas, en posturas abismales, e igualmente lejanas, condenadas a la ley de los contrarios, seremos, así, seres abismados en la naturaleza de las cosas, y no en la huida de ellas, caídos en el definitivo desasosiego de la distancia y la oposición a la realidad, por no haber cerrado los ojos ante ella, ni haber hecho otra cosa que mirarla a los ojos, sin bajar la mirada en ningún momento. Esa postura solo cabe en el arte. Muy especialmente en la poesía. Especialísimamente en la poesía verdadera. Dentro de la poesía verdadera, más específicamente aún, en la poesía de los significativamente denominados poetas malditos por sus respectivas sociedades bien pensantes. Dentro de los malditos, acaso, el último peldaño de la escalera que no aspira a nada, ni a la misión extravagante de subir o bajar a salvación alguna, de género o lugar alguno, salvo al lugar extremo de la poesía que no renuncia a nada de sí misma, el último peldaño será, sin duda, el de Leopoldo María Panero. Una guerra sin fin. Una lucha sin fin ni esperanza que quedará en los huesos de todos nosotros. No importará gran cosa que nosotros seamos conscientes o no de ello. Será necesario entrar como víctimas, y hermanos, con ocasión de la última obra poética de Leopoldo María Panero, de ingresar en las órdenes de esa absoluta ley de extranjería que impone entrar en la luz cóncava, afortunadamente desalmada, desértica, de una mirada sin fin ni límites conocidos, cual la de L. Majestad P. Pues las leyes de su propia luz son las de la oscuridad suprema de la noche supremamente habitada como hombre, y no como intento de falsificación o descendimiento de sí mismo a toda ofensa, disminución, humillación, a toda forma de mutilación, de muñón de nosotros mismos, que toda ideología o religión propone, impone. Respirarnos, ahogarnos para respirarnos definitivamente, es una vez más estar en L. Majestad P., visitar la cueva sagrada del hombre llevado a sus últimos extremos del razonamiento, de la postura, del desequilibrio del vuelo al astro. Pues, a la postre, tal cual dijo Nietzsche, solo aquel que lleve el caos dentro de sí podrá añadir al cielo una estrella. La que falta a ese cielo. Como una fantasmagoría ondulando, reverberando, luchando en el reflejo de la luz en las columnas de las ruinas del templo, así sabremos que la marcha potea en la noche, salobre, espesa, amarga en el silencio, entre cadáveres de rostros tumefactos que sumergen sus rostros desfigurados, ahogados sin expresión, comidos por los peces, bamboleantes,
anónimos entre la pedrería multicolor de los pétalos flotantes de las flores y los residuos, las heces, el petróleo de todo lo que supuró. Nuestra civilización, nuestra fiesta sangrante, las máscaras del último carnaval, así rodaron aquellos cuerpos, así sabremos que L. Majestad dice la verdad, al ocaso de todas las declinaciones, de toda la turbiedad de las deyecciones de nosotros mismos, de todos los descensos a los infiernos. Así sabremos que solo el que lo dijo, lo presenció, se hizo frente a sí mismo en todos y cada uno de nosotros, el que frotó su mirada en el paño áspero de las escenas que le rodean, le contienen, destiló de aquella pestilencia la última gota de agua limpia, pura, el último lamento purificado en su garganta, la inusitada belleza tardía de la última palabra, tras haberlo conocido todo, sabido todo, sido todo, del que nos deja, tragedia inimaginable, pues sólo la inocencia paliaba aquello, tanta arbitraria potestad, tanto sentido en la locura imprescindible del que regresa de tan lejos. Conciencia suprema de sí mismo en todo, en todos, tallada en carne de dolor la trampa de vivir, de morir cuanto se es, a sabiendas de su fustigación, condición de su daño. L. Majestad P., solo, de regreso por los últimos corredores abandonados de la noche, abierto, transido, estremecido, es el hombre entero, condenado por todo cuanto es, hecho carne de toda nuestra carne en la significación, justicia de toda nuestra injusticia posible, real, consumada, alzado en toda la minimidad del hombre para ver, al fin, de puntillas, por encima de la tapia del destierro, el último ponerse el sol, sangrante ocaso sobre un mar saciado, sin aves, sin peces, sin mañana, bajo un cielo que nace sin estrellas de repente. De todo esto intentan curar a L. Majestad P., sin éxito. La herida interminable. No quiero, no puedo permitirme con L. Majestad P., en L. Majestad P., algo como ahora se estila, tan normal, tan ambiguo, tan gélido, tan legalmente insano, algo tan lúbrico como analizar el pormenor, la evolución metodológica, fenomenológica, del empleo de los endecasílabos en Borges, antes y después de su ceguera, en Rimbaud, antes y después de perder su pierna, caso de que hubiera escrito algo con su pierna articulada, que no lo hizo, algo tan turbio como ese viaje piscinoso al desmenuzamiento del ser. Al ardimiento de sus mutilaciones, al hecho híbrido, dudoso, oscuro, de contemplar ese material de derrubio de los demás con aplicación implacable, esa fiebre seca, doctoral, compulsiva, de tono gramatical, esa jardinería obscena de la caída del hombre envuelta en erudición, en ominoso estudio y no en creación, en lejanía y no en abrazo. ¿Por qué no creo que la poesía de L. Majestad P. sea para estudiarle, desde el pupitre de enfrente, sino para respirar con él, a su lado? Como hombre, no como objeto de estudio. Porque, por fortuna para él, su rostro es indemostrable. L. Majestad P. es literario, porque es poesía, vida. Es ridículo hacer un análisis literario de su estertor, indecente fotografiar las cuadernas del esqueleto de su poesía, el tanto por ciento de sinécdoques, de infinitivos, de substantivos abstractos, de adjetivos de la oscuridad, la varianza estadística de su padecer, la desviación estándar de la muerte en su radiografía vista desde el rincón de un especialista en gritos guturales, la evolución histórica, social, política, meteorológica de sus símbolos, de sus metáforas. Me niego a esa indecencia, a esa última provocación. Porque L. Majestad P., como hombre, como poeta, no forma parte de la colección entomológica de nadie, es un fenómeno de otra índole, totalmente opaco a la mirada que nuestra sociedad de hoy practica. Afortunadamente es su último grado de libertad. Ha alcanzado, como todo el que llegó, extenuado, a la otra orilla, la poesía verdadera, ese último estado inalcanzable para todo el que practica el hombre pequeño, fragmentario, de hoy en día. ¿Y por qué fue alcanzado por todo, por todos, acaso en demasía, hoy lo hemos perdido misteriosa, silenciosamente, porque hoy ya vive en los antípodas de nosotros, ya muere demasiado lejos de nosotros, en nuestros huesos,
al desangrarse en cada poema. Como nosotros vivimos lejos, morimos lejos de nosotros mismos. Permíteme, se lo ruego, como último acto de respeto y de humildad, no escribir un prólogo a un libro de poemas de Leopoldo María Panero, sino esto. Y porque ya han pasado demasiadas cosas entre nosotros, y siguen pasando, y seguirán pasando, y porque la poesía, la verdadera poesía, para maldición del hombre, no es asunto de la sociedad de los hombres, no se decide en los poblados actos literarios, en las entregas de galardones, aunque a veces parezca lo contrario, ahora que brillantes profesionales de la poesía parecen poblar, invadir nuestro páramo nacional, no se habla de ella en los circuitos de marketing, en los recorridos triunfales del diario más leído, de la emisión de radio de máxima audiencia, o en la televisión más al uso, sino de otra cosa publicada, porque definitivamente la poesía no es institucionalizable, no es asunto de tráfico de influencias, aunque se intente, o de mercados de la bolsa de la poesía, o de amistades imprescindibles para ser reconocido como poeta. Uno comprende que, definitivamente, sencillamente, el Majestad es libre, al fin, porque ha alcanzado la poesía, la irremisible condenación de la poesía. No al escribirla sino al vivirla, al serla. Y uno se siente, ante el hecho, aún en medio del dolor de lo que es, absolutamente, pero sin consuelo alguno. Y en el límite, siempre en el límite, desde los allegamientos del ser, en esa noción del poema que no es tan próxima, por cuanto es y nos escapa, como categoría de lo que es en el peligro y no en el florecimiento, en el riesgo central, inatacable, de todo lo que alcanza a ser en el significado, así reconocemos en él Majestad el trono y el desgarro de la sangre en la palabra líquida, negra, trascendida como soplo, susurro, maldición, del hombre confinado, preso, al fondo de su vuelo. Así seremos todo, entre sus manos, padre, madre, hermano, hijo, desconocido, amigo, odio, abrazo detestable, abrazo. Templo hecho caída en el silencio de la página que pasa, sin regreso, en el misterio, y es ella misma siempre. Y porque en él Majestad no es decisivo el tiempo, no pasa, no transcurre, o es como si no incidiera nunca en el estado de la realidad, como si hubiéramos vivido desde siempre, como si hubiéramos estado siempre muertos, vagando, es un estadio del ser, al igual que en el sueño, donde la existencia está cristalizada, como una pústula dolorosa, fijada, eternizada, por el flash de la nada, en el negativo del ser. A blanco y negro. Allí queda la imagen de la realidad expresada como irrealidad, como sueño de lo que trasciende de sí mismo, en su propio impulso y coronación, y en su propia parálisis, simultáneamente. Como todo sueño de la razón es lógico, y desubicado, y supera de forma lógica la lógica inalcanzable de su propia realidad, creando el monstruo racional del absurdo que solo accede a ser en el dépassement del hombre por el hombre. Paradoja enumerativa, nombre de la razón extrema. Y porque, en contra de la visión sanitaria que le ha envuelto, la mirada curativo-reductora redentora que le pretende, con frecuencia, que le quiere resolver en curación, en salvación, descender a ciudadano, a sano, a paciente, terrible doble sentido del enfermo abocado a la paciencia, rebajar a ingenio o gramática, a esquemas funcionales, a circuitos bioquímico-mecánicos que aplaquen aquella aerofagia, aquella exudación de existencia, aquel exceso, por contra, el Majestad para su desgracia. Y para la de sus superiores, corifeos, homeópatas, reúne, acuña entre sus manos el pensamiento, y aquello que lo excede, lo ensancha, lo trasciende. Y porque, en el fondo, el Majestad es todo lo que no nos atrevimos a ser, ni pudimos, no solo por lo que Él es, sino por lo que nosotros no somos, no por lo que dice, sino por lo que no decimos, por lo que callamos día a día, lentamente, sin descanso, de todo eso intentan curar a Él Majestad aquejado de esa salud terrible, irremediable, inclemente, de la intemperie de la razón implacable, de ese frío seco, penetrante, total, arquitectónico,
de todas las ventanas abiertas de par en par de su mirada. En medio de la noche más extrema. Huisclos perfecto. De esa vida escrita, de ese frío hecho poesía, tan incómodo, tan amenazador, tan destemplado, se trata de curar al hombre. Entre las buenas gentes. Porque lo primero, y puede que lo último, que hay que saber de Leopoldo María Panero, a nuestro juicio, es que no ha de ser resuelto, ni demostrado, ni salvado. Porque es un hombre y no un dios, no habrá de ser resuelto por fe alguna. Porque es un hombre y no un dios, no habrá de ser demostrado por teorema, por revelación alguna. Porque es un hombre y no un dios, en crucifixión alguna no habrá de ser salvado por nada ni por nadie, sino condenado a ser hombre sin límite, sin medida. Tal es su milagro y su condenación. La poesía irreparable. Carlos Aurteneche. Que stique quive discernó coldito. Ez adito uno spirito innanzi. Fu il miglior fabro del parlar materno. Dante Alighieri. Jesuis lex bouf, le tenebrele de sole. Prince d'aquitainea latura volie. Monseule et oile est morte et mollut constelle. Portele sole il noir de la melancolie. Gerard de Nerval. 1. Paradise Lost. Himno a Satán. Solo la nieve sabe. La grandeza del lobo. La grandeza de Satán. Vencedor de la piedra desnuda. De la piedra que amenaza al hombre. Y que invoca en vano a Satán. Señor del verso, de ese agujero. En la página. Por donde la realidad cae como agua muerta. Himno a Satán, segunda versión. La grandeza del lobo. No es penumbra. Ni aire. Es solo el fulgor de una sombra. De un animal herido en el jardín. De noche, mientras tú lloras. Como en el jardín un animal herido. Himno a Satán, tercera versión. Los perros invaden el cementerio. Y el hombre sonríe, extrañado. Ante el misterio del lobo. Y los perros invaden la calle. Y en sus dientes brilla la luna. Pero ni tú ni nadie, hombre muerto espectro del cementerio, sabrá acercarse mañana ni nunca. Al misterio del lobo. Astoret. Astoret, señor de mis pies y mis entrañas. Oh tú que azotas el caballo de la vida. Y que muestras tu verga a los dioses del sol. Mientras camino. Mientras camino por el valle de flores de la muerte. Y cabezas de niños surgen de los tallos. Y llueve sangre de los jacintos cortados. Para alabar al demonio. Señor de los jacintos cortados. Y rey de la flor que habita el firmamento entre mis piernas, la flor de oro cortada. A vida, que es a rosa. A rosa, que es a Cristo. Sobre la croix morta do mondo. Nasce la rosa. De encoberto. ¿Quién fue la madre del alfanje? ¿Qué desierto o qué luna? Nombraron el alfanje. Nombrando así el desierto. El pez que en la nada vuela. Adorando la página y la muerte. El terror del silencio. Que a la vida convoca. Himno a Dios el Padre. Tú que espías el fluir oscuro de mi orina. Tú que haces fluir la leche del esperma del muchacho. Que llevas el pelo revuelto para enamorar a los pequeños. Que te divierte ver cómo se escancia la sangre en los vasos oscuros. Y cómo un niño bebe la sangre del cerdo. Diciendo, oh mi Dios. Ayúdame a pecar en la sombra. Para que todo el mundo vea cómo se escancia la sangre en los vasos oscuros. En donde bebe el cerdo y la princesa orina. Como si orinar fuera sagrado. Como si estuviera cerda la sangre del cerdo. Para calentarnos en el desierto del mediodía. La cuádruple forma de la nada. Yo he sabido ver el misterio del verso. ¿Qué es el misterio de lo que a sí mismo nombra? El anzuelo hecho de la nada. Prometido al pez del tiempo. Cuya boca sin dientes muestra el origen del poema. En la nada que flota antes de la palabra. Y que es distinta a esa nada que el poema canta. Y también a esa nada en que expira el poema. 3 pues son las formas de la nada.
parecidas a cerdos bailando en torno del poema. Junto a la casa que el viento ha derrumbado. Y hay del que dijo una es la nada. Frente a la casa que el viento ha derrumbado. Porque los lobos persiguen el amanecer de las formas. Ese amanecer que recuerda a la nada. Triple es la nada y triple es el poema. Imaginación, escritura y lectura. Y páginas que caen alabando a la nada. La nada que no es vacío sino amplitud de palabras. Peces shakespearianos que boquean en la playa. Esperando allí entre las ruinas del mundo. Al Señor con yelmo y con espada. Al Señor sin fruto de la nada. Testigo es su cadáver aquí donde boquea el poema. De que nada se ha escrito ni se escribió nunca. Y esta es la cuádruple forma de la nada. Dos peces. Resplandecen en el cielo. Mostrando el sendero sin salida. El sendero inmóvil del excremento. El ritual del neurótico obsesivo. El ritual de la casa derruida. De la página abandonada por el hombre. Del cielo en el que vuela un hombre. Como una nada ofrecida a los dioses del fuego. Poesía concreta. Homenaje a João Cabral de Melo Neto. Espanto en el límite de la lengua. Ojalá el otro no existiera. Ojalá muriera en la boca de Jesucristo. La palabra prójimo. Que es madre del silencio y del ajenjo. En donde, encontrándome. Rebaso mis labios. Flores. Solo hay dos flores, la amapola y la rosa. La rosa, la rosa, la rosa. ¿Qué soy yo? Pues soy un hombre nacido de rosa. En esta tierra que no es mía. 2. Sinenomina. Senda del espejo. A Estíbal y Zurquiza. The frog singing against the fauns. Ezra Pound. Las ranas cantaron la ruina del fauno y su desastre. Y llovió sobre el fauno. Y comí ceniza. Y me harté de lodo. Mientras mi boca escupía rubíes. Y mis ojos lloraban por el estruendo. En que moría la poesía. Mientras el fauno recorría largamente cantando. Los caminos de excremento. Y su huella se borraba. Tragada por la rosa. Borrada por la mano. Que escribe el poema parecido al azul de mi frente. Y semejante a la frente que se inclina. La luz de una lámpara que nunca se apaga. Sobre el poema que no se ha escrito. Porque es dura la batalla. Y el rey cae a los pies del espejo. Odio al viento, palabra entre las nubes. Mas ni siquiera la nada, ni el temblor. Del orgasmo ni la sucia mañana. Deshacen mi figura. Los recuerdos anidan en las rocas. Y una roca es mi piel. Y una lanza quiebra el verso. Y descubre bajo el frío mi figura. Caída está mi mano. Y se mueve al andar. Dibujando a un espectro. En la calle vacía. Muerte de la poesía. Que podría ser el título del libro entero. Como la piedra el poema es mortal. Rayo de luz en la luz. Crepitar de sapos. Mientras tu boca agoniza. Y se ve cómo muere el poema. 3. Biográfica. The Craft Solon, The Life So Short. Cerebro del que todos han huido. Pierna colgando. Muñón de lengua quemado. Narciso. Vejez y alcohol y canto del silencio. Y tempestad parecida a la nada y la muerte. Tempestad para nadie, como lector del poema. Que no invoca tu figura. Dime, amada, ¿qué es la noche? En donde la muerte del color dice que nada existe. Dime qué es la noche del color del insecto. Que brilla como la inexistencia. Parecido a esta página en que escribo. Cubierta de insectos que en ella comen uno. Este poema puede leerse con la siguiente variante. Cubierta de insectos que de ella comen. Refiriéndose así al acto cruel de la lectura. Es como ver a través de un pájaro. Escrito. La lluvia celeste de la canción. Como si de día, frente al sol. Temblara el pájaro escrito. Y en la garganta, como quien escupe. Se deshiciera la canción.
La soledad es una princesa caída, que se arrastra harapienta. A los pies del verso. En los bordes del palacio en que el verso suspira. Por una nueva posibilidad de no ser visto. Palabra. La palabra es el asesino de la cosa. Jack Lacan. Oh mujer que al lago te acercas. Nunca podrás penetrar. Solo el poema dibuja el cercado. ¿En dónde el lago está? Muerte del poema. La araña cae vencida. Sobre el papel. El ruiseñor escapa del bosque en llamas. No hay nada. Sobre el papel, Fénix. Es el silencio. Que se vierte como una lágrima. Sobre el papel. Cecinest pasune pipe. En el poema muere mi mano. Que lo atraviesa entero. Rosa homosexual nacida de la nada. Y que se vierte en ella como un pus. Llamado vida, árbol. Que veo en la sombra dibujado. Como la silueta del poema. Rosa de tiniebla para apagar el llanto. O para volverlo llanto. Mariposa cegada no sé si por la luz o por la lluvia. Mariposa que, tras de la lluvia. Arde como el sol en mi mano. Alba. Caen los pájaros sobre la página. Antes del silencio de la mañana. Antes del silencio en la boca del leviatán. Que devora a Jonás, ¿cómo? El ladrido feroz con que muere el poema. Que luego silbarán tus dientes. El espasmo de no decir nada. Al oído de la sombra. Al oído del cisne que atraviesa la página. Como el mar, cuna del diablo 1. El mar para los islandeses era el sendero de los cisnes. Y el cisne, de alto cuello, un símbolo del diablo. Éxtasis. El león florece en la nada. Único verdadero unicornio. Única rosa. Sobre mi cabeza calva. ¿En qué anida el búho? Cantando no para el hombre. Y es como si una mujer de repente en la calle volviese su cara. El éxtasis y el asombro del poema. La destrucción Futma Beatrice. Oh vida, dime. Tú, la sin palabras. Dime. ¿Qué sendero hay que no conduzca al excremento? Y donde el semen no sean las lágrimas. Que conducen ciegas al sendero del excremento. Oh Belcebú. He aquí el regalo para las moscas. He aquí mi vida entera. Ofrecida al recuerdo. Variaciones Goldberg. No hay nadie en la casa del lago. Y una vieja orina donde muere el sol. Patos gritan escenificando mi caída. Y un cadáver que quizás sea el de nadie. Flota escenificando mi caída. Cerca del lago donde muere el sol. Rosa cercada por el hombre. Clavel que tiembla en mi mano, peces. Que muestran el mar, en la hora tibia. En que el pescador sale a recoger las heces. A Isidro Zurmen. Ven niña, ven. He destruido el palacio. Ya las ratas no muerden furibundas tus pies. Ya no hay ratas ni hombres. Ven, niña, ven. Al palacio abandonado. Serenidad. A Martin Heidegger. Solo hay dos cosas, mi rostro desfigurado. Y la dureza de la piedra. La conciencia solo se enciende cuando el ser está contra ella. Y es así que todo conocimiento. Y la matriz de toda figura. Es una herida. Y solo es inmortal. Lo que llora. Y la noche, madre de la sabiduría. Tiene la forma inacabable del llanto. La luz, la luz. Cuando estaba demasiado cerca del mar. Límite del desierto. Del desierto en que florecen las rosas crueles. Hambrientas del hombre. Las palabras. Construyen el bosque. Un árbol es solo un árbol. Cuando lo toca el poema. Las campanas barren el sonido. Enuncian letra a letra el desierto. En que una flor se pudre entre las manos ajadas. De una vieja. Que llora de haber perdido su nombre. Llanto por Marisa Letamendia. En el jardín secreto del manicomio. Dos mujeres lloraban por el amor de un muerto.
Y un disparo en la noche para amarte. Mujer aún muerto atada. Sombra que cae de mi mano. En el límite de la redada. Sida. A Pepe Spaliu. La herida es una enfermedad de la piel. Como si solo lo que hay no bastara para hundirnos. Y construir la poesía como una enfermedad. De la piel. Trobarleu. Todo poema corre el riesgo de carecer de sentido y no sería nada sin ese riesgo. J. Derrida. Ver a través de la lluvia de los pájaros. Y ver que es dulce el dolor. Y cómo se deshace la mano que escribe. A lo largo del laberinto del dolor. Haikus. ¿Qué es el hombre? Pregunta la mano que escribe. Llueve en la mano que ha escrito. Y el viento borra el poema. Un animal huye a través del laberinto. Dejando solo un rastro de baba. ¿En qué habita el poema? Las voces del bosque me llaman. El verso es un lago en llamas. Como un círculo. Es la mano del insecto. El infierno pregunta. ¿De quién es la mano que escribe? El pantano. Atoñi, indio memoriam. Ven, es de noche, recorramos el pantano. Y el ocaso de los reyes. Ven, es de noche, todos los reyes han muerto. Recorramos como por vez primera el pantano. El cielo se retuerce en los ojos de la sierpe. Y es como si amaneciera para siempre. Y nuestros ojos no pudieran cerrarse. Solo ver y volver a ver el pantano. Cuando amanece en los ojos de la sierpe. Pequeña Lulú. Tomado de un verso de Wallace Stevens. El hallazgo del corazón de la ciénaga. Entre los átomos que dibujan negro el universo. Y peces muertos cayendo del cielo. En donde se oscurecen las promesas. Y tiembla la esperanza como un flor. Y que los bárbaros griten ulalú, ulalú. A la manera de Trakl. Es en la noche el abrazo del solitario. En la noche en que llueven pájaros. E hila el puerco la canción de la desgracia. En donde llueve. Y llueve como si nunca hubiera de escampar. Como si el rostro de la vida fuera el de la lluvia. Y fuera la lluvia mi único rostro. La lluvia que lava los pecados. De sombríos moradores de guardillas. Que acechan a la luz de una vela. Como en el día, a la caída del poema. Acecha la calavera de un caballo. Los pasos del fantasma por la casa abandonada. El grito del búho en el límite del poema. Que un hombre habitara, y donde ya no hay nadie. Sino el cuervo posado sobre el busto de Palas. Diciendo que todo poema significa nunca. After Trakl, 2. Oscura es la frente del solitario. Que vaga por el jardín en donde han muerto las estrellas. Por el jardín inmóvil donde han muerto las estrellas. Y un pez. En el cielo resplandece. Mostrando el sendero del excremento. 9 poemas a una mujer, que hizo de su nombre lluvia. 1. Felisa, las palomas que comen en mi mano. Son de ese ensueño que erosiona el verano. Y que destruye mi cabeza de anciano. Que se arrodilla ante el ser amarillo. 2. Felisa, el falo que nos convoca. A esta dulce tumefacción de mi boca. No es sino una torre que invoca. El palacio de mi soledad. Felisa. Ponte la negra boca. Verás una paloma en mi frente. Y el horror de mi soledad. 3. Felisa, el mineral gastado. Que disuelve el secreto de los hechos. Es como un príncipe que en la noche explicara. Como rompe el mar en el acantilado. Al aire trenzado suben. Las curvas de los leones. 4. Felisa, una serpiente. Es el falo que nos convoca. De pie una sonrisa marchita. De rodillas ante el dolor. 5. La rosa de Mallarmé. Contra el fuego de mi mano. Está el latir de mi honda boca. Contra el fuego está la rosa. Cayendo de mi honda boca. Que el suplicio de no sentir. Dibuje en el aire la boca.
De la saliva y el poema. Y perdida, a los pies del poema. La obsesión de la existencia. ¿Qué será el fuego sino una boca? 6. Con tus labios si tú quieres. Mordiendo el poema como una rosa. Infiel a su belleza de horror. Sin que toque el papel blanco. Este amor que no se dice. 7. Dibuja el tedio una paloma marchita. Volando hacia el fin que el papel precipita. Como el cántaro fiel que a su fin invita. En el aroma de la luna sobre el que vuela. El barco de nunca jamás. 8. La campana de la garganta. Da las 12 si tú quieres. Como una flor en el vientre. Cayendo frente al dolor. 9. Que el ladrido de un perro en el aire convoca. A no abrir sino una boca. En el aire de blanco horror. ¿Qué es el aire sino un temblor? Que a la rosa convoca, el aire. En que no estamos los dos. Un golpe de dados no abolirá el azar. Cosa redonda en mis labios. El infierno en mis pupilas. Bajo el oro de lo escrito. Muere el papel siempre en vano. ¿Qué fue lo que aquí hubo? Un animal, un rostro, el pecho de una herida. ¿Para qué con su sangre? Con luz reguemos el viento de la nada. La atroz convulsión de unos ojos que, antes de morir, disparan. Sobre el poema. Y sangra la luz, sangra el poema. Ya que entre jazmines un animal ha muerto. He aquí, en la nada. El pecho del poema. A Esther. ¿Qué es el viento sin sombra, sino una nada? A sí misma abrazada. ¿Qué es la serpiente muerta, sino una luz en los ojos, una imagen? ¿Qué nombra a la cosa? ¿Qué es tu vida, mamón, sino algo? ¿Qué es menos todavía que una vida? Que una mano pálida que torpemente araña la pared. Dicen que estoy vivo. Dicen que estoy vivo y me llamo de algún modo. Y vanamente escribo. Sobre la sombra cruel de la pared. Pero es verdad que el viento ha deshecho la casa. Como el soplo del lobo. Y unas voces me insultan en la cama.